Jatono no khulumka te pungkaham ani mung sailendra deborma te nikuma khowai boro maidan birchandra thakur kami tini ang kok sani musumangka haise sini je takhuk biswajit deborma fire service bo service khlai tongo chakri khlai tongo tini bo bini uniform bini dress ako tongo bo tini bo tharjakmani refugee bangali rok bai ang abono kok sanani musungo sini oje Tripura sarano norok khorang khladi jotono khorang yasari baksa khlai jeng tabuk kachak kuphur hini tongi ta inglia jeng thanchaknani dorkar oje wanji do pharok sini borokno satok pito agin simin khlai tongo phiaba jeng tam hinani thancha chini borok khe puri rajnitik party torya ini jati sitor serai kin jeng saimano Tripurani rajnitik duita no abongkha wansabai Tripura sa jeng jesepano sarkar phirogui mo sarkale musuk bosorong thangka sarkarno sibairi mangkha hini khusi inglai rong sini musalayo phiaba sini bagui saya wanjini bagui kaham khajani takhok tei bukhokchana ang sanani musungo jeng tei busuk buini dophabai satojak tongnai sini hawa tongkhu tui jeng bagui satojjaknai amra banglini khoroksa neta sao je 2017 o 11 din bong borok lama andolon khlaikya phia borok khai tangi police bai kokjakya jeng tangi kokjakhini amrang sanani musungo sini borok khaba madop bari o citizenship bill ni bagui andolon khebre kokjai diba norong tomung chaya hangka ba norok attack khaijangai norok khai bahai ke sini borok no sal kathang buhangmora bai butharkaba bukhaba obo ki সংবিধান khoroksa bini fire service ni uniform dress sumjak bono butharka abo ki India ni সংবিধান siyaka norok siring kai tongna haisi norok khlai tongadi to phono obo hai khaiman chaya jotoni no bahan buthi tongo joli mung tongo tini Tripura sarok jotono chiri kholaijak amoni bagi ang Tripura sarni torano koinani musungo norok thancha angdi tini bo party pho INPT pho IPFT pho ini se koilai janlama jan samang khlaio ang norok busu jortei norok jatina hamjak koidini bising nugano koidini bising norok thancha khlai bikho bireli khlai kang kai belai ke hamnai thancha sijaknai norokni tongkha janlama janja norok thanai 19 December bo CAB cap ni bill pass ni kasulaitani eresi khumbulungono kaisa kai tongkha office digi te kaisa tongkha dumali bazar hati gana o norokni dang sawa asugui kok samani alada blei sarai ke nu khable soi jatina hamjana hingkai koidini bising phulukdi ang norno koyu khulumbo norokno ang kha nangai koyu no thanchangdi jeng ufuru tabuk sing thanchang yang kai te ufuru ongnai ang no kong sana musungo thanchangmani bagui phiaba baksa ka ang kok samano saje adangno saimeya aboni bagui no thancharok jisuk siapono nijini jatino hamjanga rungo jatino hamjangani doctor engineer ngani nangya norong nukhona
ha sakao jotto jatino buni dofani tolabo satok jotto hangkai andolon khlaima nog nukhana. South Africa ni Nelson Mandela dofani bai kok satani desh durhi nei rombui arrest khlaijaka. Pulia sakang 2 বছর aboni pore 28 বছর লাগতা 28 বছর bo jela chopjaka totally busungkha 30 বছর bo jela mahapka boni nigru dofarok South Africa onorok nukhuna tabuk to kalai khin nugu YouTube roko bat mobile roko nugu agito National Geography roko history channel roko nugu bob hainok borongkha ri farsa kanai hasugo sikar khlai sanai sia hai ungtong phia bolong bisingo borok tongo phia Nelson Mandela ni dofarok jati nole hamjang rongo Nelson Mandela je somoy jela klayo afru borok chiri kholaijak হাজার লাখ নিগ্রো দফারক chiri kholaijak 1990 boyogo 1990 ni sikangno bo jela hapka singkhe borok tongkha baksa hinmana bahai bo South Africa ni Nelson Mandela kong saka Tripura ni kon ko saya hne nugi ning srengei mana hasi nugi ning sarai ke srengei mana srengnani bidesh ni nugi phana nang je kahamni jinis no nang srengei mana hasi ase kok saino ani kok orom parikha jottonon phung kaham jottonon hambai asu